Comment éviter de perdre des milliers de dollars en amende lors de votre voyage au Vietnam en moto, vélo électrique ou voiture? À partir du 1er janvier 2025, les lois sur la circulation au Vietnam vont changer de manière significative. Selon les nouvelles règles, conduire une moto avec une cylindrée de plus de 50 cm3, un vélo électrique de plus de 4 kW ou une voiture sans permis de conduire valide peut entraîner des amendes allant jusqu'à 10 millions de dong pour les motos et 20 millions de dong pour les voitures. Plus grave encore, en cas d'accident, cela pourrait entraîner une peine de prison pouvant aller jusqu'à 15 ans. Les idées reçues dépassées. Par le passé, de nombreux YouTubers, TikTokers et influenceurs Instagram affirmaient qu'il était facile de louer un véhicule au Vietnam et qu'une amende de la police ne coûtait que quelques dizaines de dollars. Cela n'est plus vrai aujourd'hui. Actuellement, de nombreux petits loueurs de véhicules ne vérifient pas votre permis de conduire, car ils considèrent cette activité comme un simple moyen temporaire de gagner leur vie. Même les grandes entreprises de location peuvent ignorer cette exigence, privilégiant les profits rapides. Cependant, en cas de problème, toutes les responsabilités légales et financières vous incomberont. Sans permis de conduire valide, vous risquez non seulement une lourde amende, mais également des sanctions pénales sévères en cas d'accident. Cela doit être pris en compte avant de louer un véhicule au Vietnam. Soyez des anges lors de votre voyage au Vietnam. Votre préparation et vos choix influencent non seulement votre voyage, mais contribuent également à créer un environnement de voyage plus sûr et plus civilisé. Que devez-vous préparer? Premier. Vérifiez si votre pays fait partie des 85 pays signataires de la Convention de Vienne sur la circulation routière de 1968. Si oui, préparez un permis de conduire international valide et approprié. Sinon, vous avez les options suivantes. Louer un vélo électrique doré de themotorbikestation ou une moto avec une cylindrée inférieure à 50 cm3. Utilisez le service Easy Rider S de themotorbikestation, un service de chauffeur professionnel en moto. Pour les déplacements interurbains, optez pour le bus, le train ou l'avion. Faites des choix intelligents. Respecter la loi vous permettra d'économiser de l'argent, de vous protéger et de contribuer à rendre l'industrie touristique plus sûre. Lorsque vous changez, le monde change avec vous. Deuxième liste des 85 pays reconnaissant le permis de conduire international selon la Convention de Vienne. Liste des pays. Albanie, Arménie, Autriche, Azerbaïdjan, Bahamas, Bahreïn, Biélorussie, Belgique, Bosnie, Herzégovine, Brésil, Bulgarie, République centrafricaine, Chili, Costa Rica, Côte d'Ivoire, Croatie, Cuba, République tchèque, République démocratique du Congo, Danemark, Équateur, Estonie, Finlande, France, Géorgie, Allemagne, Ghana, Grèce, Guyana, Saint-Siège, Vatican, Hongrie, Indonésie, Iran, République islamique, Israël, Italie, Kazakhstan, Kenya, Koweït, Kirghizistan, Lettonie, Libéria, Lituanie, Luxembourg, Mexique, Monaco, Mongolie, Monténégro, Maroc, Pays-Bas, Niger, Norvège, Pakistan, Pérou, Philippines, Pologne, Portugal, Qatar, Corée du Sud, République de Moldavie, Roumanie, Fédération de Russie, Saint-Marin, Sénégal, Serbie, Seychelles, Slovaquie, Slovénie, Afrique du Sud. Un grand merci de la part de The Motorbike Station. Je suis Mr. Lee, le Bao Kwok, fondateur de The Motorbike Station, une entreprise qui fête aujourd'hui ses 8 ans d'activité dans la location de véhicules au Vietnam. Je tiens à remercier sincèrement nos amis du monde entier qui ont choisi et fait confiance à notre service. Au cours des 8 dernières années, The Motorbike Station a reçu 6 prix Traveler's Choice de TripAdvisor, plus de 1200 avis 5 étoiles sur TripAdvisor, plus de 3000 avis 5 étoiles sur Google Maps, malgré un récent sabotage qui a entraîné la suppression de nombreux avis. Cependant, j'ai réalisé que moins de 3% de nos clients reviennent au Vietnam une deuxième fois. Cela m'a amené à me demander: avons-nous vraiment fait de notre mieux pour vous servir? D'un point de vue commercial,
nous faisons probablement un excellent travail. Mais si cette rencontre est une opportunité unique parmi 8 milliards de personnes dans le monde, nous devons faire encore mieux. À partir d'aujourd'hui, The Motorbike Station va changer. Nous ne cherchons pas seulement à devenir une plus grande entreprise, mais aussi à créer plus d'amour et de connexions humaines. Faites de votre voyage un souvenir inoubliable. Nous nous engageons à vous offrir une expérience chaleureuse, joyeuse et remplie d'amour, afin que votre voyage au Vietnam devienne un souvenir magnifique et mémorable. Contactez-nous. WhatsApp plus 48 9 2 277 1 1 ou plus 48 9 7 9 9 44 0 57. Email themotorbikestation@gmail.com. Site web themotorbikestation.com. The Motorbike Station. Vietnam. Soyez un ange et laissez une belle empreinte partout où vous allez.